Tuitangza Kirut Deborma by Dobla Deborma. Borokno Mutu Naraknani Te, Shikla Hoda Kefek Mani by Kuligi Tomanon, Shijarnani Naharmutine, Yamrok Tras by Luaja, Chanpur Nirum Noklawa, Songzazaka, Tangsalin Simi, Football Tumung Batamon. Karasala of Tumung Batamuno, Koktumbasngo, Cooking the Ni, Hoda Hamkani Shamtanai, Boromang Sobi Deborma Shaka, Hoda Dopo, Je Borok, Nankuk Mani, Haikiba, Shamunkam Klaitane, Borokno, Doparok, Mutu Kalanango. Borokni samungka hamno muitu khaye thinangni ajasungrok borokno srengei teibo thinang jena sanani borok jesa thorongni bodol haikeba jesa bodol aiphono kringjangthong borokni samungka hamrokno dophao tubai manke muitu narge manke thinango teibo kahamnai nei kognarkha botebo saka hastego tawni halogo sikla sikro belaikino kefek manai chawi nungei lam hameo derawoi kmai tangbayo haini bagai omhai sigonsa thungmungni bisingtei borokno Kabasa nani haikeba kefek mani by hasa khainani naharmung tino o thungbatemung jengkhaja kahni shaikhnarka khurjathai klayo borom gonang hoda hamkani samungtangnai Sabir Deborma jora thogino lukurokno sicharnani haikeba lukurokni hamkroyo samung yak fologoi samungkhai tongo abonti bo koktumbasingo khukingtani bosaka jepro phano lukurokni kahamni bagai kisasuk subaimanke sakbaitano khasrango khatongthogo haini bagai joto lukurokno buini bagai chubanani khakwarnani kokcharkha Tini Mia ni simi seng Yamrok Tras by seng tini o Chanpur High Secondary School football tournament seng Rika led Kirut Deborma tai led Doblo Deborma actually seng football tournament di mana obon region led Kirut by led Doblo to sini area ni bagai borok to belai khe nangkuk nai belai khe Bini selai nangkuk nei borok non hinjaga ajarawo Kirut to bo khoroksa TJS ni jarawo bo chairman tongmani bini samung to seng jotono sewa ajara je nok nai rok ei doblo boto sakang goto bobo dofani samung no klai tongo laikai dofani samang klai tongo paithak jarawo bo national party o thangka BJP bo thangka aboni yagulo bo buthar jaka hangke kokhe obono sini je obhai ke dokane bagai je samung klai thangnai sini leader rok no seng borom dina nango na seng Yamrok Tras khasongkha tangai hingkai je borok dokane bagai samung klai thikya a borok no seng borom ri khangkai borok ni mung tongroknai borok theikai no nang mungsa khlailia paikha ne hingka kai obhai ke no borok kamai thangnai abon bagai sini je hero sini leader rok no seng obhai ke no seng tisana nei wansukka Tei obhai ke sing tournament klai khunuk mani bising tei sini je next generation je kanero borok kaham kai siton abon bagai sing obhai ke tournament sengkha miani sini abo 18 June sing final klai ni wansuk tongo tei obono karai sing tei bo klai ni sing wansuk tongo TSF ni founder president Sukmoy Deborma tei Olindro president Olindro Deborma borok bo TSF khaimang borok thei thangka tharjaka sing borok no moito klai tini obahai ke football klaiman tournament khaiman bising sing abo klaina sing wansuk ito engke tei sing sini amsai ni kabangma borok sini siklarok je tabuk ni srai rok kabangma phekmani hasingo lama koroi tongkhani ni tablet dok sawoi tama jora saya hancinai obahai ke oborok no bo o thungmani bai gadal dewoi sing taisa kaham hasingo tubnani sing wansugui tongo bahai tai ne kereng thayo nung to sar borkatha amsayo bo hoiteba cricket tournament jaka kereng thayo umta hake tiprasa rok no sichana bage hoiteba lamkam turna bage umta hake samung khaimani bahai ro kharok ma to actually borok ni bagai samung khaikai abo balai khai bakha tongthogo abo sing jotono si borkathalo je cricket tournament khaimani abo kanai let Ronabir Deborma EM bini mungai bini nokni borok arani society ni borok khlaika kom kake obo je khlaimani sing totally sing non political non religious abo sing dharma babe kono gadalia party babe sing kono gadalia abo aise o tournament football of high thangmani jaga rago abo joto sini society ni borok tongnai abon bagai huilang ke kai nang thangmani bising tei nang ni basak hambo kaisa te kaisa nuk layo sini halok tei se manju mane hai abon bagai sing of high ke khlai tong